Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Dika Channel. Kalian dengar suara ini? Suara krok. Ya, itu suara kipas pendingin dari BB Polytron. Mungkin kipasnya kotor atau kendor. Bahkan suara ini dalam kondisi off pun terdengar. Orok sangat keras. Kita akan cari tahu permasalahannya. Mari kita bongkar. Sekarang kita akan lepas kipasnya dan kita bersihkan. Ini ada 2 skru di sini. Nah, ini kelihatan, dan skru 1 di sini. Ini sudah bisa dilepas. Sebenarnya tidak kotor-kotor amat, tapi entah kenapa kok sangat ngorok suaranya, sangat berisik. Kita akan bersihkan, coba bersihkan, nanti kita pasang lagi. Kita bersihkan dulu sela-selanya. Nah, sekarang sudah bersih. Sekarang kita bersihkan sekalian. Nah, sekarang sudah siap. Mari kita pasang. Apakah masih ngorok kayak tadi? Kita pasang skrupnya 1 dulu. Kurang pas mungkin, sulit. Jangan dipaksakan kalau tidak bisa.
nanti pecah. Dan yang satunya oke. Dan sekarang kita coba apakah masih ngorok. Nah, itu sudah berputar. Aman. Kita coba putar dengan lagu. Coba putar dengan lagu Adela. Masih berputar dan tidak ada suara lagi. Mungkin tadi memang kotor, jadi terjadi suaranya kasar. Ini sudah berputar kasetnya. Nah, demikian tadi untuk membersihkan kipas Polytron yang ngorok. Jadi dengan dibersihkan mungkin beban putarnya tidak terlalu berat. Demikian video dari saya. Jika kalian suka, kalian like. Bila tidak suka, dislike aja. Jangan lupa di subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.